Khai leh ka muh ngei nai, Topa hoih hi. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah. Khut beng ziahziah ni. Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah. Khut beng ziahziah ni. Topa hoih hi ka nasepna ah, ka sangkahna ah, Topa hoih hi ka nasepna ah, Topa hoih hi ka nasepna ah, Topa hoih hi ka nasepna. Khut beng ziahziah ni. Topa hoih hi ka mailam a dingin, Topa hoih hi ka mailam a dingin, Topa hoih hi ka mailam a dingin, Topa hoih hi ka mailam a dingin. Khut beng ziahziah ni. Topa hoih hi a pawlpi sungah, Topa hoih hi a pawlpi sungah, Topa hoih hi a pawlpi sungah, Topa hoih hi a pawlpi sungah. Khut beng ziahziah ni. Ka muh ngei nai loh thupha, khat, nih, thum. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, ka san ngei nai loh thupha, Jesu min tawh ka la hi. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, ka san ngei nai loh thupha, Jesu min tawh ka la hi. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, ka san ngei nai loh thupha, Jesu min tawh ka la hi. Khut beng ziahziah ni. I biak Pasian hangin, khat, nih, thum. I biak Pasian hangin a zo theite ka hi, a zo thei mi ka hi hi. Khat vei lai. I biak Pasian hangin, i biak Pasian hangin, i biak Pasian hangin a zo theite i hi hi. Khut beng ziahziah ni. Hong thansakpa Khazih hangin, khat, nih, thum. Hong thansakpa Khazih hangin na khempeuh ka hih thei hi. Hong thansakpa Khazih hangin, hong thansakpa Khazih hangin na khempeuh ka hih thei hi. Khut beng ziahziah ni. Jesu liamma hangin damna i ngah zo hi. Khat, nih, thum. Jesu liamma hangin, Jesu liamma hangin, Jesu liamma hangin. Khut beng ziahziah ni. Jesu zawnkhalna hangin kong cih leh hauhna ka ngah zo hi. Khat, nih, thum. Jesu zawnkhalna hangin, Jesu zawnkhalna hangin, Jesu zawnkhalna hangin. Khut beng ziahziah ni maw. Topa tungah na vai teng ap in, amah muang in, amah in hong sem ding hi. Topa tungah na vai teng ap in. Topa tungah na vai teng ap in. Topa tungah na vai teng ap in, amah in hong sem ding hi. Khut beng ziahziah ni maw. Khai leh, tu kal sungin a Pakai min ah citizen hong ngah in ah nakpi takin ah lungdam hang in ah, gamla hong kisak takteh ka lungsim ah bang kilo hiam cih leh, hong dingsak zeizai in gamla khat in hong sa buabua e maw. In ceremony ka pai cialna zong ahih cianga kei a dinga tuih cung thak hi in ah, langsak tak ciah bangmah tawh kisai vet lo ka lungdamna, Pakam a ding lungdampih lua ka hih tak ciah ka khitui hong bua zaizai e. Kei le Pakam a ding khawm maw. Ka la khamtung mual kawm laka om ciklak tenga a kilehleh, bawng nung sial nung teng a zuizui ei Zomite khawng Topa nong lapsang takteh, leitung bupa minam lian penpen a kici, mi thupi penpen a kicite lakah ei khat a om thei hi mawk cih ka lungsim ah hong kilo e. A laisai Topa hoih mah si cia maw ci-in ah, kei ngah hi nai lua e. Pakam i ngah pen lungdam lua e maw. Topa hoih takpi hi ci-in ah, Topa hoihna thakin na na phawk mahmah ing ei. Khai leh, tuni Rom a lian 1-na sung a neu 8 panin ah simkhawm ni maw. A neu 8 panin ah simkhawm ni in ah, 15 ciang sim ni. Mate. Rom a lian 1, a neu 8 panin ah 15 ciang simkhawm ding hi hang. Khat, nih, thum. Na mu hia? Khat, nih, thum hong ci lanlan vengin. 291-na hi in ci. Rome. ROME, Rome na kici velval ding hi. A lian 1 maw. Laimai 291-na. Laimai 291-na. A laimai tawh zong leucin baih zaw in ci maw. Page number 291, 291 maw. Rome a lian 1, a neu 8 panin ah 15 ciang. I mu kim hia? Khai leh simkhawm ni. Khat, nih, thum. Na thu upna uh leitung mun khempeuh ah thang ahih manin note khempeuh hanga ka lungdamna ka Pasian tungah Jesu Khazih tungtawnin ka ko masa hi. Thu ka nget simin note ading tatsat loin ka hel den a, ka lungsim khempeuh tawh ama Tapa lungdamna thu ka hihna a na ka sepsak Pasian in hong thei hi. Pasian in hoih a sak hun khatpeuh ciangin note kiangah lam khatpeuh tawh kong pai theih nadingin zong thu ka ngen den hi. Note thahatin na kip theih nadingun Kha Siangtho letsong pawlkhat hong hawmsawn nuam ka hih manin a hong mu nuam mahmah ka hi hi. Tua bang ka cih ciangin upna tawh khat le khat tha i kipiak tuah theih nading ka cihna ahi hi. Tu-in sanggamte aw, Gentile dangte lakah gah ka neih bangin note lakah zong gah pawlkhat ka neih theih nadingin note kiangah pai kong sawm zel hangin tu ciang dong mah hong khaktan om den hi cih thu na theih loh ding uh ka deih kei hi. Greek mite le Greek mi ahi lote tungah leiba ka neih bangin a pilte le a haite tungah zong ka nei hi. Tua hi a, Rome khuapi sunga om note kiangah zong lungdamna thu kong tangko ding ka lawp mahmah hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawn i tan ciat din Topan thupha pia hen. Thungetna khat nei ni. Topa, nangma hehpihna hangin ah nangma biakinnte zuan kim thei ka hih man lungdamna kong ko masa uh hi. Nangmah in ah Topa hih tengah mun hong luah in, na hong sem in, thu hong gen hong pau in, kote lungsimte hong nemsak inla, na kammalte a za thei ding, a sang thei ding, a um thei ding, a tel thei dingin ah kote lam hong lak ta in. Na kammal ka zakte uh nuntakpih in, nangma deihna bangin ah khangto in, Jesu Khazih tawh a kibang semsem, a kisun semsem dingin mimal kim ka khantoh nadingun thupha pia inla, siangtho nuntaknate a nungta thei ding, nangma deihna bangin ah na hoih na phate a sem thei dingin kote thupha nong piak ding, na minthan nading, na gamzai nadingin ah ko i panmun ciatciat ah nong zat semsem a, na hoihnate ka muh nading hong hoihsak in ci-in Jesu min suangin ah nangma khut sungah kong kiap Topa Pasian aw. Amen. I Lai Siangtho simna tang 8na, a neu 8na sim khawm kik ni maw. A neu 8na. Na thu, khat, nih, thum. Na thu upna uh leitung mun khempeuh ah thang ahih manin note khempeuh hanga ka lungdamna ka Pasian tungah Jesu Khazih tungtawnin ka ko masa hi, ci-in ah a neu 8na kimu hi maw. I thulu pen Rome ah Paul hawh nuam ci hi ngiat ei guai mate. Paul hawh nuam in ah tua a hawhna tungtawn in ah ama thungetna le ama lungdam kohna hi. A neu 8na i muh tak ciangin ah Paul in ah Rome ah khua a om pawlpite pen ama phuh hi het lo napi in ama upna, Pasian a upzia uh leitungah thang vangvang hi ci zen hi va guai. A thupit dan maw taw. Rome ah khua a pawlpite i thu upzia, a Pasian tungah kipiakzia uh, a Pasian i nung a zuihziate uh mite in ah lamdangsa thupi sa gen belin kinei hi ci. In pawlpi khat peuhpeuh i lut tak ciangin ah, a sungtawngah i lut tak ciang, a sung thu teng i muh tak ciangin ah, leitungah pawlpi hoih khat zong om lo ahi ve. Pawlpi hoih khat zong om lo. Bang hang? Leitungah mawh nei lomtang tawh a kibawl, a kilam pawlpi ahih ciang maw. Tua ciangah ei a siangtho lo lomtang i kipawl lai ciangah leitungah perfect church cih bang na zon hang mu ngei lo ding. A om le zong nang le kei lut kha lo ding. Bang hang? Nang le kei perfect lo hi ciang mate. A perfect te bek om thei ding ven maw. Tua tak ciangah hih tengah thupi ka sak pen a perfect lo pawlpi, Rome ah khua a pawlpi pen Paul in a thu tampi tak za ding ahi ve. A hoihna zong tampi tak za ding. A siatna zong tampi tak za ding. Ahi zongin a hoih lohnate gengen lo in bang na gen ei a? Ama pilna le Pasian itna le a pawlpi mite a itna tawh a hoihna teng na kai in tua teng lian na na gen kik hi. Halleluiah. Na pawlpite uh i a thupitna, na upzia uh, na kipiakkhiatzia uh, Pasian na nungzuihzia uhte leitung bup ah thang vangvang hi ci ahi ve. Tua tawh kizui a zong a thang tampi tak om ding ahi ve maw. In ah, hih tungtawn in ah, a masa penpen ah lungdam ko liang ahi ve maw. Ka Topa ci ngiat, ka Topa Pasian, ka biak Pasian, kei Pasian hi ngiat hi ci tantan mawk ahi ve. Amah bek e a tuam neih bang khat a maw taw. Pasian pen tuam neih phial mawk in ah hih bangin a na gen hi. In Jesu tungtawnin ah lungdam ko ing ci-in ah na na gen in, pilvang tak le cim tak le itna tawh hih bangin compliment ci-in ah a hoih lamah na na gen hi. Tua hi-in ah leitungah mi nam nih om hi. Mi khen nih in khen ding hi leng maw? Khen khat pen bang hiam cih leh, na a hoih lo bekbek a mu thei thapai. Mi siatna, mi gitna lohna, mi gitlohnate a mu thei nam khat om. A langkhat ah bang ci, mi hoihna, mi thupitna, mi ginatnate a mu thei om ahi ve. In mihing a i pian nak le pen tua a hoih lo muh theihna tawh pen a kipiang gai hi guai. A hoih lo muh theihna tawh kipiang gai. Ahih cianga tua i piancil a kipana tua a hoih lo muh theihna pen Satan pana i luai tak cianga kisiam luai. Ahi zongin gupkhiatna i ngah takteh tua i muhna buppi pen damdama hong khelsak ding pen kua na hiam cih leh Jesu hong hotkhiatna thupha na hi ve. Hong gupkhiatna hi ve. Tua gupkhiatna sungah picing semsem in tua gupkhiatna thu hoihtakin ah thuk lutin lungngai in i ngaihsut takteh tua lungdamna in ei hong dim semsem a, hong dim semsem tak ciang tua a hoih lonate pen ahi ding mah hi lel in, hih ci koih nin, a hoihnate zong ding hing cih lungsim, mate, positive perspective hong lut ahi ve. Jesu Khazih sungah kidiah semsem in ah mite a hoihna zonsak thei semsem, muhsak thei semsem hi. Halleluiah. Paul in hih tengah kha lamah na picing lua ahih manin, Jesu Khazih gupkhiatna thu ama sungah na nungta lua ahih manin, mi hoih lohnate pen aman tua banga koih lel in, a hoih a muh theih dingin na zongin, a hoih a zon takteh na mu veve hi. Halleluiah. Eite in zong, mate, tuni-in ah hih tungtawnin ah a masa penpen in ah tha i lak ding bang kideihsak hiam cih leh, nang le kei zong mi khempeuh in ah hell tawh a kituak vive hi hang a, hell a pai ding kim lai, Topa'n a hehpihna tawh hong itin hong hotkhiatsa vive hi hang a, Jesu hoihna hangin eite a hoih thei i hih manin, tua Jesu hoihna hangin mite a hoih lampang i muh theih nadingin ah tuni a kipan a thakin ah i ngaihsutnate thaksuaksak ni ci-in kihanthawn nuam hi hang. Na hoih lo i ngaihsut leh tua i ngaihsutte hong piang ahih manin ah, maw, lungkhamna, sinkhamna, lungkiatna i ngaihsutsut tak cianga hong piang takpi lel hi guai. Tua hi tak cianga bang ngaihsun ding, a hoih theithei tampi tak ngaihsun ding, i deihte, i lunggulhte, a hoih lamte ngaihsun ding hang a, tua a hoih tampi tak i ngaihsut semsem tak ciangin ah i muhna damdamin tua in hong khel in, tua tungtawnin i kampaunate hong khel ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin Topa muanna tawh Jesu i gupkhiatna thu tua nakpi takin ah hih Paul in ah a na lungngaih a, lungdamna thu in ama i nuntakna lungdamna a kicinsak tak ciangin mite hoihna hong muh theih mah bangin nang le kei zong tuni-in ah a thakin ah mite hoihna i muh theih nadingin hanciam ding hi hang. Hih bangin hong gen tak ciangin ah mi khempeuh in ah compliment ci-in ah, mi khempeuh in ah a hoih lama hong ki compliment, hoih lama hong kigen leh kilungdamin i tha hat ahi ve. I hoih lohna khawng hong kigen mun luat cianga i tha dah in nuntak ding zong tha dah lel ahi ve maw? Bang hang? Mihing hi ve hang mate, a kithadah thei, a kilungdam thei. Tua hi tak cianga i kampauna in ah mi khat i nuntakna na khel thei ahih manin, i thapiakna in ah mi khat i nuntakna na lamsang thei ahih manin, nuntakna domsang thei, a si ding kim lai, a kigui awk ding kim lai nei leng i kampauna khat in ah honkhia thei ahih manin, i kampauna pen nakpi takin kidawm in ah a hoih lam i pau theih nadingin na hoihte lungngai in, na hoihte geel ding hi hang. A diakdiakin ah Jesu hong gupkhiatna mahmah lungngaingai leng tua in hong zo peuh leh i mite, mate, a hoih lamin ah Jesu in ah, mate, ki-en thei a, Jesu mah bangin ah kimu thei a, tua tungtawnin ah na hoih kigen theih manin ah eite in ah tua bang i om theih nading hanciam ni. AD 630 kum in ah England kumpi, mate, King, Saxon te i kumpi, tu-in ah England te kici in ah, mate, Saxon kici in tua hun lai in ah kumpipa khat in ah mi khat kiangah, Iona a kici khat pa kiangah lai puak hi ci. ka gam uah missionary khat hong puak un ci-in ah va ngen hi ci. Tua ngen in tua pa va pai in ah va en takpi hi ci. England gam a va pai tak ciangin a lungkia lua mahmah hi mite. A gamtat ziau zong hoih lo, manner nei lo mate. Yincimuk nei lo, Kawlpau hi leh maw. Gamtat hoih nei lo, gampau a gamtat ziau le lua, gilo lua uh. Ci. Lamet om ngiat kei, amaute gamtat zia in ah, bangci dia, savage, ganhing tawh kibang zah deuh in ah gamta uh hi ci-in ah report pia in a gen laitakin ah, tua a zakha pa, mate missionary dang khat, pastor, Pasian nasem dang khat, Aiden a kici pan, sanggam aw, na khawl dih in sanggam aw. Hih Mikangte, Mangkang English te, mate, English te pen nang in ah a theih lohna uh tawh kisai in ah amau i theih lohna tungah severe lua, nakpi takin a hoih lohnate uh lim muh lua, lim gen lua in ah, mate, sia gen luate bangbang hai zongin amaute tungah hih lungdamna thu na tangko ma in ah na nuntakna tawh hih khuaizu banga a lim, mate, bawngnoi banga a lim mahmah Jesu hong gupkhiatna thu lakkhia masa in a sa takte, a guhte na pehsak ma in mate, a lim a bawngnawite, biakna i a bawngnawite theisak masa in, ciamsak masa in ci-in ah gen in ah, tua a gen pa mah England gamah hong pai in missionary hong sem in nakpi takin lawhcing hi. A pai masa pan ah a piang thei lo ding maw, mate. Khatvei company khat in ah, gam khat ah mi khat khedap zuak dingin ah company panin ah mi khat representative khat sawl hi ci. Tua pang pai in ah a gam a et tak ciang a, a gam mi khempeuh a et tak ciang a, a lungkiat cih tak a kia. Tua dena pa dan mah maw. A gam mite ngen tak ciang kia. Kuaman la khedap la but lo, pai a mam geuh. A lungkia lo mahmah. Khedap deih zong om lo. Ciah kik a company ah gen. Ka painate pen le lua uh hi. Bang a le, a gamtat ziau mate, hoih lo hi, khedap zong but lo hi, khedap zawk leng kikhawng lo ding hi ci. Tua ciang midang khat sawl leuleu. Tua a sawl thak pan pen a tun lian ciang aman lungdam lua. Ka laisai khedap hih teng a zuak leng kikhawng lo ding. Kuaman bulh nai lo. Hih teng khempeuh i customer ding zen ahi ve, ci ahi ve. Kisawl in ah, tomno sung in ah khedap 10,000 bang zuak in khawng ziau hi ci. Lawhcing. A bang ei a kilamdang? A mun a mite bang kilamdang na? Kilamdang lo. Ahi a pai gel i muhna bang ci? Kilamdang. A muhna uh kilamdan hanga a pai masa pa in a pian theih loh nang bekbek ngaihsut ciang ama ding piang thei lo takpi in amah pen losa guallel pa suak. Eng a nihna pa pen bang ci? Hih pen piang thei ding hih opportunity a mu thei ahi ve. Haksatna pen. Ai na. Amah va pai in ah khedap i bulh a nopna khawng mi va lak phot in va gen tak, a gen tak ciang mite in deih. Deih ciang lei ziahziah in ah 10,000 pen khawng ziau le lai ve maw. Amah pen lawhcing hi ziau. Tua ahih manin ah i perspective maw taw, i muhna pen nakpi takin thupi mahmah ahih manin ah, nang le kei in ah i muhna a sia bekbek a mu thei mi hih leh tua kipanin ah kikhel ding hi hang. A sia bekbek i muh theih leh ei tua in hong susia ding a maw, ei hong kaital ding a, hong lungkhamsak ding a, hong khasiasaksak ding a, hong hehsaksak ding hi. I khasiat nang zong leng kimu baih peuh mai. I heh nang khawng, i lungtom nang khawng i son ciang maw, mu baih peuh mai ve maw. Ahi hanga tua kawmpi mah ah i lungdam nang, i thangah nang, i thalak nang zong leng na om veve hi bek mai. Halleluiah. Tua ahih manin ah nang le kei in tuni a kipanin ah a hoih lam i muh theih nading, i lawm i gualte, i pawlpi mite, i pawlpi mahmah zong a hoih lamah i muh theih nadingin ah, mate, i ngaihsutnate thaksuaksak ni. A hoih zong ni, i phat nang zong ni. I innkuanpihte i phat nang zong ni. I pawlpi mite i phat nang zong ding hi hang. Topa in ah tua i phatna kam tungtawnin ah nuntakna na lambeh ding hi. Ei nuntakna lambehsak ding, mite nuntakna zong lambehsak ding hi, ci-in ah a masa in kian thawn nuam hang. A neu 9 le 10na simkhawm ni. Thu ka nget simin, khat, nih, thum. Thu ka nget simin note ading tatsat loin ka hel den a, ka lungsim khempeuh tawh ama Tapa lungdamna thu ka hilhna a na ka sepsak Pasian in hong thei hi. Pasian in hoih a sak hun khatpeuh ciangin note kiangah lam khatpeuh tawh kong pai theih nadingin zong thu ka ngen den hi, ci hi. Hih tengah Paul in khatvei zong mu ngei nai kei ei. Rome khua pen pai nuam mahmah, leitung bup i khuapi tuhun bang hileh, aina, New York a bang ahi ve. New York pen mi khempeuh in ah, leitung gam khempeuh in mi khempeuh utin thupi i sak ahi ve. Aina, minthang vangvang. Tua mah banga Rome zong minthang ahi ve. Minthang ahi tak ciang amah zong va ut. Tua tengah va pai in thu va gen leh leitung bup a minam khempeuh tungah thugen mah tawh kibang ding ahih cianga, tua thugen in mite piangthak henla hileh, tua panin ah kithe thangin hileh maw, tua leitung bup ah Pasian minthang ding cih lunggulhna zong nei hi ve maw. Tua hangin ah amah lunggulh hi. Tua ahih manin ah thu ngen ngaungau in, amah tawh kisai nai lo, amah tawh kimu nai lo, amah tawh kithei nai lote a ding zong thu ngetsakin, sun le zanin ngetsakin, tua a thu ngetsakna leng pen kua tawh kiciam hiam cih leh Jesu Khazih tawh kiciam zen ahi ve. Hong ngetsak takpi hing cih. Aina, Jesu Khazih in hong thei hi, hong ngetsak takpi ka hi aw ci-in ah ngen in ah, a thungette sungah bang na kihel hiam cih leh a pai theih nading zong na kihel ahi ve. Aina, va pai ding, Pasian thu va gen ding, Pasian hoihnate amau tungah tangko ding ci-in ah gen hi. Hih teng munah thungetna tawh kisai in ah Paul tungtawn panin ah sin le hang, deih hi hang. Hih bangin ah mite a ding thungetsakna, a theih ngei lohte nading thu a ngetsakna pen nakpi takin a thupi mahmah khat hi in ah, thungetna i cih pen Khristiante khempeuh i obligation mate, i sep ding, i vaipuak lianpi mate, i mawhpuak, i vaipuak lianpi hi guai. I nget loh a phamawh, ei a ding mahmah i nget kul, mite a ding zong i nget kul. Tua pen Topa in ah thu um mi khempeuh tunga hong koihsak mate, vaipuak lianpi hi in ah, tua thunget ding pen i pawlpi mite a ding ahi zongin, thu um mi khempeuhte a dingin ah thungetsak dingin Topa in hong deih in ah a hehpihna eite tung koih hi. Paul in ah hih tengah thu ngen ngaungau in ah, a thungetna pen a ngetsak takpina mate, a kamsiam ahi lo. Thu um mite pen kamsiam khawng kinei ahi ve. Thu um mite pen zuau khem mahmah hi. Pawlpi tangthu ah a minthang mahmah Nisa khua a om Gregory in ah thungetna tawh kisai in ah a sermon-na ah bang na gen ngei hiam cih leh, hih bangin ah na gen hi. Thungetna i effect mate, thungetna i gah in ah nakpi takin manpha in ah mite le Pasian hong kizomsak hi ci hi ve. Aina, i thungetna pen nakpi takin a vanglian in ah mite le Pasian hong kizomsak in, tua banga a kizom peuhpeuhte pen i gal ahi dawimangpa tawh kikhenkhiasak lianlian hi. Maw taw, mi khat ading thu i nget tak ciangin a vanglian lua ahih tak ciangin tua i ngetsakpa, i ngetsaknu pen dawi tawh a kikhen lian dingin ah Pasian na na bawl hi ci hi ve maw. Tua bek tham loin tua thungetna tawh eite mahmah i siat ding pan Pasian hong dal a, i heh nading pan Pasian hong dal a, tua khit tak ciangin ah i nuntakna a hoih lonate, maw taw, a zongsatna hoih lote, gitlohnate, huaihamnate, khempeuh hoih lonate pen hong lakhiasak zo hi ci. Aina, thungetna bekin ah tua siatnate hong pelsak zo hi ci. Thungetna tungtawnin ah eite in ah haksatna, lunggimnate i zo a, ci ve maw. Thungetna tungtawnin ah mi hazatnate tungah gualzawhna i ngah a, thuman lote tungah gual i zo a, mawhnate i siatna panin ah eite i gualzo thei hi. Tua bek tham loin thungetna in ah eite i natna, injury ci maw taw, i thuak haksatna, gimnate hong mangngilhsak thei a, i ci hong damsak a, a lungdam innkuan hong lamsakin, Mate, a nuam mahmah society ci-in kipawlna, kim le pam kipawlna, minam ahi zongin, gam ahi zongin hong piangsak hi ci hi. Thungetna in ah numeite ahi zongin, pasalte ahi zongin a siangtho in hong nungtasak a, nupa kawmkal ah citak takin i om theihna pen thungetna hang bekin kiom zo hi ci zen ahi ve. Thungetna in i galdalna hi a, eite, mataw, slipper, i tal loh nadingin hong kem a, i khe tal loh nadingin kem a, tha i neih nadingin ah kha tha hong guan ahi hi. Thungetna in eite tha hong dimsakin, i tawl ciangin ah tha hong dim kik a, i dah ciangin heh hong nem hi. Thungetna in ah lungdamna kicing hong pia in, thungetna in ah tuhun le mailam ah hong piang ding nate sungah lametna hong nei theisak hi ci-in ah na gen daudau hi. Man mahmah hi maw. Tua ahih manin ah thungetna pen eite adingin zong manpha a, mite adingin zong galdalna hi thei i hih manin mite adingin thu i ngetsak ding thupi hi. Khatvei mi 10 in ah, mi siangtho 10 in ah, mate, thu um mi 10 in ah thu nget khawm ziahziah uh hi ci. Thu nget khawm, thu nget khawm, a thungetna sung uah missionary khat pa maw, missionary khat pa a lungsim uah phawk tentanin tua pa ading thu ngetsak uh hi ci ve. Thu ngetsak uh. Tua leh tua hun lian bang thu na piang hiam cih leh tua missionary a paipa pen missionary-te gamah a pai hi in ah, missionary-te in ah that ding a, a sa ne ding a, um cih lian uh hi ci mawk ahi ve. Man ding, that ding, ne ding. Ahi zongin ah a lamdang takin tua hun ah na lianpi khat piang in ah vantungmi 10 in ah a pangah um cih lian hi ci mawk ahi ve. Vantungmi 10. Vantungmi 10 a pangah ding lian in ah, tua a galte i mai-ah tua vantungmite in ah puankang silh maw te. Vantungmi 10 in ah na na pang in ah tua pan in ah a galte in ah tua mite a lau manun tai in ah tua missionary pa thatin ne lo uh hi ci. A kigen kikkik tak uh ciangin ah tua hun lian gal a beidong hun lian a thu a ngetsak pen amah tawh a pangkhawm mi siangtho a lawmte mi 10 in thu a na ngetsak lian na hi a. Maw taw. Tuate tangin Pasian in na lianpi na semin a vantungmite na na sawlin na cingsakin tua mi 10-te munah vantungmite na na semin ah suahtakna na ngah hi. Tua zah dongah nang le kei thungetna vanglian hi guai. Khat veivei ei le ei maw taw kineusak kha thei hang a, ka thungetna zong vanglian lo hiam, ka thungetna zong ngah lo hiam ci-in ah i lungkiat theih nading Satan na sem mahmah hi. Nakpi tak hanciam ding hi hang. I ngah kuan tak ciangin ah maw, i ngah kuan tak ciangin ah hong khaktan nuam nang tam sese hi. Tuate i zawh tak ciang kingah hi maw taw. Khuamial pen hun pen zingsang khuavak ding hun tawh a kinai penpen hun hi. Ai na, khuazin pen hun pen zingsang khuavak kuan a, maw taw, zingsang khuavak ding tawh a kinai penpen hun hi. Tua ahih manin i thungetna i ngah ding hun tak ciangin ah zeh nang tam sem ding, i thungetna hong thadahsak ding nang tam sese ding hi. Tuate khawl lo in ah thungen le hang in ah Pasian na lianpi eite tung panin sem a, thu um mite thungetna in ah nakpi vanglian a na lianpi sem thei hi ci-in ah James sungah hong gen hi. Tua ahih manin na lianpi thungetna tawh sem ding hi hang ci-in ah a nihna gen hawn nuam hang. Paulu in ah a muh ngei nai lohte ading na lengin a nget mah bangin nang le kei in zong ei ading zong ngen ding hang a, i sanggam i tanaute ading zong ngen ding hang a, i pawlpi mite ading zong ngen ding hang a, maw taw, i beh i phung i sanggam i nau i minamte ading ngen ding hang a, i theih ngei nai loh thu um mi khempeuhte ading zong i sep theih penpen, a manpha penpen, a vanglian penpen hih nasep pen sem tantan ding hi hang ci-in ah gen nuam hang ei. Khai le 11 pan 13 simkhawm ni guai. 11-na panin ah 13-na. 11 panin 13-na, khat, nih, thum. Note thahat in na kip theih nadingun Kha Siangtho letsong pawlkhat hong hawmsawn nuam ka hih manin a hong mu nuam mahmah ka hi hi. Tua bang ka cih ciangin upna tawh khat le khat tha i kipiak tuah theih nading ka cihna ahi hi. Tu-in sanggamte aw, Gentile dangte lakah gah ka neih bangin note lakah zong gah pawlkhat ka neih theih nadingin note kiangah pai kong sawm zel hangin tu ciang dong mah hong khaktan om den hi cih thu na theih loh ding uh ka deih kei hi. Hih tengah 11 pan 13-na i et tak ciangin ah note thahatna Pasian sungah kip a, Pasian upna na khanlawh theih nadingun note kiangah hong pai in ah Kha Siangtho gahte hong hawm ding, Kha Siangtho letsongte hong hawm ding ci ngiat ahi maw. Kha Siangtho letsong tampi tak Pasian in ah Lai Siangtho thak sung na na koih in ah, mate, bangci dia, upna, sianthona, lungduaina, lungnemna ci ahi zongin maw taw, tuate na na koih in. Tua khit tak ciangin ah kamsan theihna ahi zongin, thumagen theihna ahi zongin maw taw, thunget theihna ahi zongin, dawi hawlkhiat theihna ahi zongin, gupkhiatna thu evangelist gensiamna ahi zongin, pastor sepna ahi zongin ci-in ah, gift tuamtuam na na koih in, tuate khempeuhte pawlpite in ah, Rom khua om pawlpite in ah kicing takah a ngah beh theih nading uh lunggulhna nei. Maw taw, na ngah bel na ngah khin ding uh ahi ve maw. Ahi zongin ah amah va pai in ah va gen leh, ama Kha Siangtho ompihna vanglian lua ahih manin ah a ngah beh theih nading lunggulh. Maw taw, tua hangin a pawlpi kilam beh ding, a pawlpi uh khauh semsem ding, thupi semsem ding, upna kicing semsem ding, siangtho nuntakna kibehlap ding, Jesu Khazih sun semsem ding ci-in ah tua dingin a na deih hi. Tua ahih manin Kha Siangtho gift na ngah leh pawlpi adingin ah, maw taw, suak taktak in hong zang ziahziah ding hi teh. Khat le khat, maw taw, tha kipia ding, tha kituah ding, tha kipia tuah ding, khangto khawm ding, upna khangto ding, maw taw, piakkhiatna khangto ding, sianthona khangto ding. In tua dingin ah Topa in ah a Kha Siangtho letsongte hong piak ahih manin ah selsel lo ding hi hang e. Zangkhia ziahziah ding, maw taw, Topa hong piak bangbang maw. Tengah zangkhia ding hi hang. In ah, Paul in zong hih bangin ah, ama i tung panin ah, maw taw, Pasian i piak letsongte hawmkhia ding bek tham lo in ah, bang hiam cih leh 12 a tun tak ciangin ah, tua bang ka cih ciangin ci, upna tawh khat le khat tha i kipiak tuah theih nading cihna hi hi ci ve. Amah bekin ah va pia dingin ah, thu va gengen dingin ah, mite in ngai ding cih bang bek a ut hi loin, bang ci, tua a mite in ah teci hong pan tak uh ciangin aman ah, aw, tua banga zong Pasian thu a ki-um, hih banga Jesu itna a kilak thei ve maw cih khawng tel ding, Pasian vangliatna khawng thei ding maw taw. In ah hih tengah kei bang tha ka ngah mahmah pen, nipi simin ah i teci pannate in ah kei tha hong pia den, tha hong pia den hi. I teci pannate in ah Pasian hoihna, maw taw, i muhnate, Pasian vangliatna i muhnate i genkhiat kikna ahih man tua i hopsawn kikna in ah a zate adingin ah thangahna piang a, lungdamna piang a, upna hong khauhsak a, upna hong kipsak semsem hi. Tua ahih manin ah teci pan ding khawng, maw taw, nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. Lasak ding khawng kihanthawn nuam hi hang, maw taw. Sungsung in zong la hong sa zel le hoih in ci, maw taw, Sia Siante, tangvalte zong, maw taw, Sangsangte khawng zong la siam mahmah ih teh maw. Guai, la hong sa kik dih vo, i pawlpi a lasak tawm lua ih maw. I Pasian hong piak gift te, maw taw. Vai la zong kisa thei hi lo no. Vai la khawng zong kisa thei maw. Vai la khawng zong kisa thei hi. La sa sa leng Topa in ah Pasian min phatphat a, la sa sate pen Topa in lamsang ngiat hi. Thupha tuam piak ngiat hi guai. A tuam a angvan ngiat ahih manin ah khangnote, tuni in ah la sak ding, siam zong siam kei, thei mah note phamawh kei, sa sa lel un. Ahi na, Topa in hong siamsak lel ding hi. Sanggamnu San Lun, Siamah San Lun na thei ve guai. Tedim ka om lai uh a amah pen nungak banga hih tengah Sungsungte cia pha ta. Ko pen ya, Khupite cia khawng pha kai ve ua. La uk lo mahmah in sa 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 san siam lo luai ciangah upaten bang ci zen, bang ci hel hiam cih leh, San Lun aw, la hong sa kei ta peuh in ci zen ai. Pawi khawng a man sa nuam lai. Hun khempeuh sa nuam hi mawk ai ciangah pawi thupite bangah upate bang, siate bangin a thum ngeungeu hei ve. Siam lo lua mahmah. Ai ciangah lembelh lo e. Ei dan hi lo maw. Tua ei sak pen nak siam lo lai ve. Karaoke khawng tawh sa thei ziau ve. Amau tua dan zong hi lo. Guitar tawh sa in ah, a aw khawng man vet lo. A hiangah bang ci, khawl lo ahih ciang Topan thupha pia in, ei mi sunga la siam minthang mah hong hi in, a la bang nungta mahmah in, a ngaite bang maw tawh tua, Topa ka hun tum nu a cih bang maw tawh. Topa na zat cih taka zangin a ngaite na tua tungtawn tha kingah mahmah hi ve. La siam mahmah khat, ei mi sunga dinga la siam khat hong suak mawk ahi ve. In, ka cihnopna, khangnote na siam kei ngei kei gift hi kei, mate Pau Bawi. La phuah khua siam penpen, la bel ka gift hi kei hong ci hahtang mawk ai ve maw. Pau Bawi in maw khat ve. La pen ka gift hi kei hong ci nong sua. Ai, a man hi, la khong na phuak e. La phuak in a, a la phuak pen bang ngaihsunsun a phuak cih bang zong hi lo. Mi khat in, Malaysia om khat in a hopih in la khat hong phuahsak ve cin. Hip hop khat phuahsak cin. Hi dan, hi dan na sau. Hi lai. A sak dan ding dong a hi lai ve. Pasian in la phuah gift khong hong piaksak hi na. Hong zat mahmah ding maw. Pasian a ding khong a hip hop khong phuak ding na in khangno ten sa ding cih khong maw. Hi na, tua dan hi na. I gift te, Pasian hong piak hi napi na, khat veivei kizang lo kha thei e maw. Topa na hong piak gift te, zang ziahziah ding hi hang, i pawlpi kilambeh nading, maw tawh i thahat nading, upna sung i picin semsem nading. Jesu Khazih i batna, i picin semsem nading Topa hong deih hi. Hih tengah Paul in ah, kei bek in ah, kei upna teng gengen ding in ah, na upna uh khang ding cih bek a deih hi keng in, note in zong na up zia uh, Jesu na muh zia uh, na san zia uh, Pasian i hoihna, na lamdang na muhte uh hong gen ding, tua in kei ka upna hong khangsak ding. Maw tawh, Pasian nungzuihna ah hanciam nopna hong pia semsem ding, hanciam semsem ding. Ka Pasian nasepna ah muibun semsem ding hi ing a ci na hi mawk hi. Sia pawlkhat pen hih, ama i, hih tengah, ama i lunggulh masak pen maw tawh, va pai ding in ah tha va pia ding ai ve maw, ama lunggulh masak. Ai, a lunggulhna hong kikhel in ah, a lunggulh kik pen bang hiam cih leh, amah bek in tha va pia ding hi lo, amau tung pan zong tha la kik ding a, a lungsim hong kikhel seisai in ah, maw tawh, nakpi takin ah lawp mahmah ai ve. Leitungah sia nam nih om ci ni. Sia nam khatte pen bang ci hiam cih leh, ka gen bangbang um unla, sem lel le cin. Cih dan sia nam khat om hi ci. Maw tawh. A thei pen, a pil pen bang a, maw tawh. Thu gen in ah, tua bang om pawlkhat om hi ci. Sia pawlkhatte leuleu, hong pai un, sinkhawm ni, maw tawh. Sinkhawm ni, ken zong thei nai tuan lo hing, sinkhawm ni ci in ah, a gen nam om hi ci. Hih tengah Paul pen a nunung nam hi. Kei bek in ah ka pilna teng gen ding, ka theihna teng bek gen ding cih bang hi loin, sinkhawm ding. Pasian sungah khangto khawm ding. Pasian thu maw tawh, khat le khat kigen tuah ding ci in ah, lunggulhna tawh na na pai hi. Hih Paul pen first century a ding in ah, mipil penpen, greatest thinker bang hi phial ding hi. Ahi zongin ah, amah le amah pen kiniamkhiat in ah, a sin ding ahi zongin, a hilh ding ahi zongin ah, maw tawh, amah pen a kigingsa nuam hi. Tua ahih manin, hih bangin ah, mi tung pan sin nopna, maw tawh, mi tung pan in ah sin ding cih pen kiniamkhiat mahmah kul hi ei guai. Ai na, mi tung pan i sin ding na om den in ah, thei kheng val lua cih bang om le, om thei lo maw tawh. Ka sin beh ding thu om nawn kei cih bang a, ngaihsut ding om peuhmah lo in. I sin ding nisim nisim na om den in ah, i theih thak, i theih thak na om den hi. Tua ahih manin, thahatna i cih pen, khat le khat tung pan in ah, tha i kipiak tak ciang, tha kihat a, tha kila tuah ding hi hang. Mei sing tawn khat bek kuang zuazua cih bang om lo a, tawn nih tawn thum i halkhop tak ciangin ah kuangin, maw tawh a kuan liahliah mah bangin, um khat guak bekin um in, a upna tawh hat cih bang om lo a, pawlpi ah i pai khop a, i kikhopkhop tak ciangin, kuang khawm hang a, hat khawm hang a, picing khawm thei pan hi hang. Tua ahih manin, biakpiaknate zongin, Pasian a ding sepnate zongin ah, tha sit lo a, hat khawm a, maw tawh, pai khawm a, ding khawm a, i om ding Topa nong deih hi, ci in ah gen nuam hang ei. Khai leh, a tawpna 44 pan 45 sim ni guai, a tawpna hi tai. Greek mite le khat nih thum. Greek mite le Greek mi ahi lote tungah leiba ka neih bangin a pilte le a haite tungah zong ka nei hi. Tua hi a, Rom khuapi sunga om mi note kiangah zong lungdamna thu kong tangko ding ka lawp mahmah hi, ci-in ah na gen hi. Hih tengah Paul in ah Greek mi ahi zongin ah, Greek lo mi ahi zongin ci-in ah na na gen in. A Manglaite ah Greek mite ahi zongin barbarian a kici maw taw, luyain, Kawlpau in ah maw, luyainte. Mi, ei pan bang hi ding ei a, luyain. Misanete, misualte maw taw. Midikte ahi zongin ah, misualte ahi zong, misanete ahi zongin ah, tuate tungah Pasian thugen dingin ah Topan hong sawl hi ci-in ah na na gen hi. Greek mite pen hih hun sungin ah Alexander the Great in leitung buppi hong do takteh, leitung buppi hong la in ah, leitung buppi hong lak a kipanin ah amau i pau, Greek i kampau pen leitung buppi kampau hong suak. Tua hi tak ciangin Greek te i kampau pen mi khempeuh in ah sang kipau in ah, Greek-te thungaihsut ziate mi khempeuh in sangin thungaihsut ziate kinei hi. Tua bek tham loin Greek-te i ngeina pen tua hun lai adingin a thupi penpen ahih man tua ngeina kisinin Greek ngeina a theite pen mipil, mi thupi, mate, minam lian cinah kingaihsun hi. Tuhun bang hileh Mangpau a paute, aina, Mangpau, Manglai a theite leitung bupah bangci dia, Mangkang tenah amau pau ahih tak cianga, leitung level ci hong cih se vial dan uh ahi ve maw. Nang pen leitung level ci. Kawlgam pang pen international level lo cia i education hong san nop lohna pen bang hang hiam cih leh i sangte ah Mangpau tawh lai kisin lo ahih cianga. Maw, i pilna pen kilamdang tuan het lo hi ei. Kawlgam ah boih la ngahte zong boih ngah hi na. Hih teng i tun tak cianga mi nuai kiom tuan lo e. Maw, a Mangkangte lakah kiom tuan lo napi in, a bang hanga amau bangci se hiam cih leh Kawlgam a te pen international lo hi a cih sese uh pen Mangpau tawh kisin lo, Manglai tawh kisin lo. Ahih ciang no pen ko sang niam zaw te hong cihna tua hang na hi lel tak ahi ve. Tua bangmah a Greek te nong tua hun lai inah Greek kampau pau lote pen mi a a sim lo uh hi zen ahi ve. Mihing a sim lo inah, migina a tuat lo in, mi thupi a sim zo lo inah, barbarian ci inah, misan ni nam a na muh na hi zen ahi ve. Hih tengah Roma khua a om mite na bel Greek pau na pau ding uh ahi ve maw? Greek pau na pau ding uh hi. Mi thupi hi mah ta leh Paul in bang na ci hiam cih leh tua Greek pau a pau, Greek ngeina a thei a, leitung bup a mi thupi a kicite tungah zong Pasian thugen ding nei ing a, tua Greek mite na migina lo a cih, mata, mi a simmawh uh, mi a a tuat lo uh, mata, minam a zong a seh lo uh, misan namte na leng tungah zong Topa i lungdamna gen ding Topan mawhpuak hong pia veve hi, ci inah a na genna hi hi. Tua ahih manin note kiangah zong Pasian thugen ding lawm mahmah ing, ci inah a genna maw. Topan na gen hi. Tua hi inah nang le kei zong Topan ah obligation, thu vaipuak lianpi hong pia a, mawhpuak lianpi hong pia a, tua i mawhpuak inah tua Paul i gen lungdamna thu pen mi thupite tungah zong gen veve ding hang a, mi thupi lo a kicite tungah gen ding hang a, mihaute tungah zong gen ding hang a, mizawng, maw, tua lamgei a om mi nawlkhinte tungah zong gen ding Topan ah hong sawl hi. Tua ahih manin ah hih tungtawn inah a masa penpen ah bang kihanthawn nuam hiam cih leh eite i kampauna, i ngaihsutna pen thupi mahmah a, na hoih muhsiam kisin ni. I muhsiam theih nadingin Jesu lungdamna thu ngaihsunsun lehang tua in na hoih, a hoih lam hong musak thei a, tua i a hoih inah kam hoih hong pausak a, tua i kampau hoih inah mite nuntakna na honkhia thei hi. Nihna ah thungetna pen nakpi tak manpha a, vangliatna thupi ahih manin Topan ah Khristian khempeuhte, maw, tua ama tanga thu a ngen a, ama tungah a thum ding, na lianpipi thungetna tawh a sem dingin hong deih ahih manin thunget ding itsit kei ni, thunget ding hanciam ni. A thumna ah Topa inah nang le kei mite tungah zong sin ding, ei tung pan zong mite in sin ding hong deih ahih manin Pasian hong piak kha le songte suaktakin zangin Pasian adingin ah kipiakhia in i pan theihna takah ama pangin ah sem khawm ding hi hang, sin sawm ding hi hang, maw, tua mi tung pan sin sawm limlim ding hi hang. Ei tung pan zong mite in ah thangahna in ah hanciam ding hi hang. A tawpna penpen ah thu um mite in ah mi khempeuh tungah Pasian lungdamna thu gen ding nei hang a, deidan nei lo in ah lungdamna thu, mizawng mihau, mihoih misia, mi khempeuh tungah thugen ding nei ahih manin ah i hih theihna bangbang ah Topa i lungdamna thu tangko ciat ni. Tan ciatin Topan thupha hong pia hen. Khaile tawpna dingin ah khempeuh in ah dingto in ah,